mung sasa kemawe je tek tong mani abuni selai phano tebo tek tongu kebo selajak thangke jeno mana ni bagai nang kabano bo kune dino nini engya ta je nini engnai bono no kune dino kabrna ni reya bono na nini khlaina di je nini agini kokno saiman phano kobor sawi no hamjak nai hamjanga mungoi kathar kok thai tabu duka tai tek to mungoi selajak thangka tamoke tabungni hamjakma gobang kungno bkhano nai hamjagya borokni background no nai se hamjago gdalkhe kebni hamjangmao klainani bilaino klai phia je imang rok nono tei nukmani ai imang rok no kubuni borokno tei nuknani bilaino kutu tamoke je motokma jaga pugjagya khe a motokma kuno dina hamya tekto to afurno gobang ungu je furu cinema borok ponto nugoi cinema ya o kok thai rok khna to ge phano kubui je borok rok samungoi thangke teruk teruk sakna yang mani bangai phai jeno nang hamjago bini thani nang manai 0% tai jeno na hamjagnai bini thani nang manai 100% abro nang bono na hamjagdi jeno na kubui bkhabai hamjagnai no tekto to afurno ungu je furu kebo ganao phayo tase hakjali thango je hamjagma jese huija a hamjagma asno kobang khorok nei kok salaimao je kokno saya hui tonmani abono kunai khabisingo salaimani abono kubui hamjagma nono mana musungu hamjagna musungu o kokno saya kare nang obose naidi je nini bkha bini bagai kaham danai tumuno kaham nayo hunke abono kubui hamjakma Langmabai gwdaljak YouTube channel ni ang semo o video ni bisingte norni thani kok thaisa khasana musungu hamjangna khe bkhano nai hamjakdi kebni rang pusano naiya tamo khe kunai kha thamja hamjangma tongkhe salchao rang pusa haino ni thani phainai kha khayo norok o video no sajak khna hanai sajak tongkhe please like kasari kalangdi tai je manchak Facebook WhatsApp share khlai ready tumungo tebo kaham video nanya musungkhe o channel no tauna subscribe khai gana ni bell icon sinai all select khaina di hamba